Abakunzi b'amahoro, abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mutegurirwa mukongera mugashikirizwa n'umugambi Christian Initiatives for Peace, ugizwe n'amashyirahamwe Rukristo, Partners Trust International, New Generation, Maison Lueur d'Espoir, Ligue pour la lecture de la Bible, Union des groupes bibliques au Burundi, Alarme, Campus pour Christ, Transworld Radio Burundi, Moso pour Christ. Kaze mu kiganiro abakunzi b'amahoro. Nshuti mukundwa uriko uradukurikirana, turakuramukije tuguha ikaze mu kiganiro abakunzi b'amahoro. Uyu munsi tuza kuganira ku bijanye no gusenga, aho tuza kubona akarorero keza katwereka ingene dukwiye gusenga mu gihe biba bigoye, aho tuza kubona akarorero k'umwami Yesu. Turafise umutumire, reka tumuhe ikaze aturamutse kandi yibwire n'abariko baradukurikira. Kaze. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Nitwa Ndayisaba Odas, nkaba nkora n'ishyirahamwe Campus pour Christ mu Burundi. Murakoze cyane, turabahaye ikaze muri kiganiro abakunzi b'amahoro. Uyu munsi rero twagomba kurabira hamwe akarorero k'umwami Yesu ngene yasenze mu bihe bitari vyoroshe. Mbega ko abantu bakunda gusenga ukuntu gutandukanye, mwoshobora kutwereka akarorero keza k'umwami Yesu ingene yasenze mu bihe bitari vyoroshe? Murakoze. Nk'uko mubivuze, abantu barakunda gusenga, bagasenga mu bihe bitandukanye no mu buryo butandukanye. Ariko kandi biranashika ko hari n'igihe abantu bagera aho bazazanirwa igihe bariko barasenga. Bikanashika mbere n'aho bamwe biyumvira ko gusenga ataco kubamariye. Hariho n'abandi biyumvira ko basenze cane, bagaca bagira bati ibyo nasenze birahagije, ndarindiriye ko Imana ikora. Ariko Yesu yaduhaye akarorero keza cane mu gusenga, na cane cane iyo ibihe bitoroshe. Ibyo ndabivuga nishimikije ibyo dusoma mu butumwa bwiza bwa Luka, igice ca 22 ku murongo wa 39 kugera 46. Reka tuhasome. Yesu asengana umubabaro, arasohoka aja ku musozi wa Elayono nk'uko yamenyereye, abigishwa biwe nabo baramukurikira. Ashitse aho hantu arababarira ati nimusenge kugira ngo ntimuje mu mosha mabi. Atandukana nabo, ashika ahoterwa ibuye, arapfukama arasenga ati Data, asanga ubigomba kuri iki gikombe kindengane, ariko ntibibe uko jewe ngomba, yamara bibe uko wewe ugomba. Umumarayika aramwiyereka avuye mu ijuru, amuha intege. Arushije kwicwa n'umubabaro, ashishikara gusenga cyane. Icyuya ciwe kiba nk'ibitonyanga binini by'amaraso bitonyanga hasi. Amaze gusenga ava hasi aja aho abigishwa bari, asanga basinzirijwe n'umubabaro. Arababaza ati niki gitumye musinzira? Nimuvyuke, musenge, ntimuje mu mosha mabi. Amen. Amen. Nkuko narimije kwivuga rero, Yesu yaduhaye akarorero ko gusenga. Kandi yaduhaye akarorero ko gusenga mu bihe bigoye. Yesu yari asanzwe amenyereye gusenga, kandi ntiyigeze adeha ku gikorwa cyo gusenga kugera ku munota wa nyuma. Ubyibuka neza, ijambo rya nyuma Yesu yavuze ari ku musaraba kwari ugusenga, avuga ati Data, mu maboko yawe niho nshize ubugingo bwanje. Kandi ibikorwa byose yakora yabikora yabanje gusenga. Ahejeje gukora ibikorwa yashija gusenga. Turasoma yuko yazinduka kare gusenga, hanyuma avanye n'abigishwa akongera agasubira gusenga kugira ngo ashimire Data ku bikorwa byose byakozwe, yongere asabe n'inkomezi n'uburongozi bwo gukora ibikurikira. Muri aka karorero rero nizemwo ibintu bitanu bikomeye. Nibyo nagomba yuko dusangira n'abariko barumvise ikiganiro abakunzi b'amahoro uyu munsi. Ikintu ca mbere ni uko mu gusenga ariho dukura intsinzi. Ico ni icambere. Yego, ico ni ica mbere. Mu gusenga niho dukura intsinzi. Yesu yari ageze mu bihe bitamworoheye. Ibuka ko kuva akivuka yaragize ibihe bitoroshe, ariko atanguye gukora ibikorwa vyiwe yarahuye n'abantu bamwagiriza ko ariko ararenga amategeko y'isabato, abandi bakamutuka n'umwana w'umubaji, bagomba kumutesha agaciro, abandi ngo yiyise Imana kuko abwiye umuntu ngo ivyaha vyiwe birahariwe, abandi bakamwagiriza vyinshi kugira ngo bamwite umugumutsi. Ivyo vyari ibihe bitoroshe, ariko igihe yari agiye gushikamo rero ubu aho yaja gusenga kuri musozi, cari igihe co gusozera ibikorwa, kandi igihe kigoye cyane aho yari akeneye intsinzi koko. Yari intambara itoroshe muri we. Kandi yari umwana w'Imana. Kandi yari umwana w'Imana. Kubw'ibyo yari agiye kubona, yabona yuko akwiye kurwana urugamba rukomeye. Ntiyaravye ngo ni umwana w'Imana canke ni Imana yigize umuntu. Ntiyaravye ngo imisi yose yamarasenga. Kandi Yesu ni wa muntu mu gusenga atarakwiye no kwibabaza. Yari kugira nk'uri ko araporograma gusa ibintu ati nibibuku nuku nuku nuku. Ariko hageze iki gihe yumvise ko akeneye intsinzi, amaze kwiyumvira ingene agiye gufatwa, agakubitwa, akambugwa impuzu, akamanikwa ku musaraba, abantu bakamucirako amate, yumvira uko kumaramara. Rwa rugamba rutoroshe, yaciye agenda gusaba inkomezi zidasanzwe. Ariko ngira ni kubera yambaye umubiri w'umwana w'umuntu, nubwo yari asanzwe ari Imana. Yego. Ibyo rero byari bigiye kuba ku mubiri w'umuntu. Byari bigiye kuba ku mubiri w'umuntu. Ca wumva yuko bitoroshe kwihanganira. Yego, ntibyoroshe kwihanganira. Ariko rero yari wa muntu yari yabwiye amadayimoni ati ve muri uyo muntu, amadayimoni akavamwo, je muri ziriya ngurube. Wa muntu urwaye haguruka wikorere ikirago cawe ugende, akahaguruka akagenda. Ni wa muntu kandi yari kugira ati mwe muje kumfata, nimusubire inyuma, ninde yabatumye? Kandi hari n'igihe yavuze ati iyo nshaka nari kubwira data akarungika ingabo nyinshi. Mugabo yabonye ko akwiye kurwana urwo rugamba, kandi intsinzi iva mu masengesho. Iki rero ni kimwe nize ko intsinzi ibonekera mu masengesho. Abantu ntibareke gusenga mu gihe bigoye, ahubwo igihe bigoye nico gihe co kurondera intsinzi, kuko n'urugamba umuntu aba ariko ararwana. Ubuzima bwacu bugizwe n'urugamba. Igihe cose ibintu bije kuturwanya dukwiye gusenga, tugasenga dutumbereye bino bintu, tugomba kunesha urwo rugamba, kuko twebwe ubwacu ntihagire rero uwo hava yishimikiza uko asanzwe yitwa umusenzi, canke amaze imyaka myinshi mu bikorwa by'Imana, ni umupasitori, n'umuvugabutumwa, n'umuntu asengera abantu, ukora ibitangaza, hanyuma akibaza yuko hari icitwa ingorane abonye imbere yiwe gica kimubisa. Oya, ahubwo akwiye gusenga kugira aronke intsinzi. Kugira aronke intsinzi. N'ubwo ngo turonke amahoro, dukwiye gusenga. Umuntu wese yakunda gusenga, iki ni igihe co gusenga. Ikigo kigira kabiri nakuyemwo nuko ugusenga kwacu ukwiye gushika ku ntumbero. Dukwiye gusenga dutumbereje. Ni ukuvuga gutumbera ico dushaka. Hanyuma tukongera tugashira uko gushaka kwacu mu gushaka kw'Imana. Yego. Vuze muri make no gusenga ntiduhishe ibiri muri twebwe, kandi tubishire mu gushaka kw'Imana. Yesu yarazi umubabaro agiye kugira. Nico gituma yasenze avuga ati iki gikombe nikindengane, nico yasabye. Mugabo aca yongera ko ati ntibibe nkuko jewe ngomba, ariko yuko ugomba. Mu kuvuga rero ati data niba ubishaka igikombe nikindengane, Yesu yavuze ibiri muri we uko yumva amerewe. Kuma tuyaje kuvuga ati nk'uwambaye umubiri w'umuntu, bijya byose yaragiye kubona, kubyihanganira byari bigoye. Yaciye avuga ati ibi sinshobora kubyihanganira. Ntiyahishije, ntiyagize umurenza akati bon ndaje rero ubu harageze gukora bya bikorwa, uraraba uko bigenda. Oya, yavuze ati ndababaye, siko vyanditse, ariko uri kumviza uko yavuze, ibintu ngiye kubona sinshobora kubyihanganira, ndagusabye birengane. Numva iyo dusenga rero hari igihe dushobora kuba turiko turasenga. Nibutse umuntu umwe yigeze kuvuga ngo uyu munsi nari nkeneye gusenga ata muntu n'umwe anyumva, kuko yagomba kuvuga akarira asesa umutima. Umutima wiwe imbere y'Imana. Urumva igihe rero turiko turasenga, twibuke ko Imana ituzi kandi isoma mu mutima. Mbeho wobihisha, wowe wihishije nde? Numva vuga ico ushaka imbere y'Imana. Uriko urasabira amahoro igihugu, saba amahoro. Muri kino gihe abantu bose baripfuza amahoro, uretse yuko hariho abantu bariko baronka ubutumwa butandukanye kugeraho bashobora no guca intege abariko barasenga. Ngo ntibigikenewe ko ngo ntibigikenewe ko dusenga. Harimo ubugombe bw'Imana. Ndaja kubigarukako. Hanyuma ibyo usaba byose wibuke ko Imana ari Imana ifise ingingo yayo, kandi ingingo yayo niyo ngingo y'ukuri. Ingingo yayo niyo ngingo y'ukuri, niyo ifise intumbero ya kazoza keza. Nico gituma Yesu yavuze ati ariko ntibibe nk'uko jewe ngomba, kuko ndabigomba nkurikije uko numva umubiri umerewe, uko jewe merewe, mugabo bibe nk'uko ugomba, kuko Data yagomba iki? Ko twebwe turonka agakiza. Kandi ibyo Yesu yategerezwa gushitsa iyo mission. Hari igihe rero ibintu bishobora kutugora, tukabona ko ari ibihe bitoroshe gucamo, mugabo tukarondera ingene reka duce iruhande, tukagarukiza ukuvuga ngo reka igikombe kindengane, tukibagira atari kugomba kwaba ariko kuba. Ugomba kuba ariko kuba si ugukwepa ibikwiye kuba. Si ukugira ngo noba nshatse korosha ibintu, oya, muga nukureka Imana mu burenganzira bwayo igashitsa umugambi wayo, kuko turazi yuko ari ifise umugambi mwiza kuri twese. Ivuga yuko ifise ivyiyumviro bya kazoza keza mu iherezo ryacu. Icyo ni cya kabiri nize, kudahisha ibiri mu mutima. Ibiri mu mutima. Nibuka nk'umuntu wigeze kuvuga ngo akarorero bamwe baduhaye, ngo umuntu bamubwiye ko umudamu wiwe yitavye Imana, acaraza hari ikiziga, atangura kuvuga ngo Mana, ngo singomba amatati nawe, ndagusabye ngarukanire umugore wanje, kuko siniteguriye kuba umupfakazi. Yabivuze bivuye mu mutima. Yabivuze bivuye mu mutima. Abambwiye iyo nkuru rero bavuze bati ukurangiza kw'iryo sengesho ni uko uwo mugore yikanguye. Ntiyahishije ikiri mu mutima, ntiyavuze ngo Mana oho wamutwaye none nta kundi. Ariko yavuze ati umubabaro mfise Mana je numva twotata. Imana yaramwumviye, ariko kandi mu migambi yayo yagomba no kwerekana ububasha ifise, kwishobora no kuzura n'abapfuye. Igira gatatu, nuko iyo dusenze turiko dushira ibiri mu mutima wacu imbere y'Imana, kandi duhamagara ubugombe bw'Imana, naho Imana idahava yishura hahandi ngo jewe nshaka uko, iyo yonyine icize ikadukomeza. Aha turabona ko Yesu amaze ariko arasenga, umumarayika yaje akamukomeza, amuha intege, kuko yari afise igikorwa yategerezwa gushitsa, kandi kidashitse sinzi ko novuga ko bwari bubaye ubuhombe ku Mana canke kuri Yesu. Yari amaze imyaka ari mw'isi ariko yigisha, ategura abantu ku bwami bw'Imana. Byategerezwa gushika. Kugira rero ngo bishike, yari akwiye inguvu zivuye ku Mana. Niho yamurukiye umumarayika akamukomeza kugira ngo abandanye urwo rugamba. Nuko natwe iyo dusenga rero dukwiye kurema, tutarinze kuraba ngo biratevye canke ntibitevye, ubu nyene mw'isegonda nabishaka, muga Imana yifise uwundi mugambi. Ariko tumenye ko iyo turiko turasenga, dukomeze dusenge, Imana nayo iduha inkomezi, iduha inkomezi zo kubandanya gutumbera mu mugambi wayo, kandi yadutumye n'ikintu. Niyo idukomeza kugira ngo tugishitse, niyo iduhaye umutwaro wo gusengera igihugu. Ubu hariyo abantu benshi bariko basengera igihugu, mugabo yiravye uko biriko biragenda, bamwe akabona ati: "Uno munsi nyene agomba yuko bice bigenda uko," akabona siko bimeze, akumva umenga aracitse intege. Ariko Imana iri ngaho ikubwira ati: "Bandanya, umugambi ni mwiza." Tubandanye tuyisaba ukugomba kwayo, tudahishije ibyo dushaka, mugabo twemera ko ariyo ifise ijambo rya nyuma, kandi twemera ivyo iduhaye nk'inyishu, hanyuma ikiduha inkomezi, twebwe nyine tugaca dukomera, tukumva tunezerewe kubandanya dusenga Imana. Icya gatatu ni kuvuga ko Imana ikitanga inkomezi iyo umuntu ariko arasenga. Iyo umuntu ariko arasenga, na cane cane iyo usenga udahisha ko uburyarya ku Mana ntibukenewe, kandi wemera ugushaka kwayo. Imana iradukomeza. Igira kane nizemwo niki? Nuko uko ibintu birushaho kutubana ibikomeye, niko nyabuna dukwiye kongereza ingufu zo gusenga. Aha rero abantu benshi bakunda gucika intege, akagira ati: "None ngira ngo Imana ntiriko iranyumva kubera ko uyu munsi itishuye." Gira ati: "Imana, iki nikiveho." Ahubwo aho kuvaho, agaca haza n'ikigira kabiri. Wasaba ati: "Nibiveho bya bindi bibiri," ukabona n'ikigira gatatu kiraje. Yesu yabandanije gusenga, kuko aha turasoma neza ngo ku murongo wa 44 bene niho byanditse ngo: "Arushirije kwicwa n'umubabaro, ashishikara gusenga cyane." Uko umubabaro wiyongera ku byo ibihe yegereje, niko yarushaho gusenga. Ntiyacitse intege, ntiyagize ati: "Imana, wampevye." Kandi noneho urumva n'umumarayika yari yaje aramukomeza. Iyo rero dutanguye gusenga, tugatangura gusenga igihugu, hanyuma tukamera nk'abiciriye hagati kuko umengo inyishu ntinyarutse, muca umengo ntitwemeye ko Imana idukomeza, kandi ntitwemeye yuko Imana ishitsa ibyo yigomba. Ntitudeburure, ntitudendebukirwe. Ntitudendebukirwe rero. Nuko Yesu yarasenze kugeraho amazi ari mu mubiri ahera, icuya kama, hakaza amaraso. Yumvira izo nguvu. Sinzi yuko muri twebwe bariho uyu munsi hari urasenga kugeraho atakironka n'amate mu kanwa. Urumva? Ariko yabandanije gusenga, kandi vyerekana umubabaro yari afise. Uwo mubabaro uko wiyongera, niko yongereza no gusenga. Rero ntitudebukirwe, tubandanye gusenga, dusengera igihugu cacu. Hari igihe ushobora kubona umengo biriko bigenda birushaho kumera nabi, ariko kandi hariho n'uriko arasenga wakabona ko umuco urushaho kwiyongera, kubera yuko yemera ingene Imana iriko imukomeza kandi igomba gushitsa ubugomba kwayo. Dukomeze rero gusenga, Imana izoshitsa ubugomba kwayo, kandi imigambi yayo ni myiza cane. Ikigira gatanu ni uko imibabaro yacu ishobora kudusamaza, nyabuna ikatubuza gusenga. Numva hano agarutse kuraba bamwe yari yasize abwiye ati: "Nimusenge, ntimuje mosha amabi." Wahejeje gusenga, yari yiteze ko asanga nabo bagavye bariko barasenga, kuko nyene hari hegereje, ariko yasanze basinziriye. Hano handitse ngo yasanze basinzirijwe n'umubabaro. Urumva ba bantu batatu bari bamwegereye, harimwo Petero, aho gusenga baciye barushaho kubabara. Muri uwo mubabaro wabo bariko biyumvira ngira ngo ingene bigiye kubagendera. None uyu Yesu kwagira afatwe, agirirwe nabi, tweho tuzoba bande? Ko ari we yadutera agateka, tuzogirwa gute? Ko ari we yatwemereye ibi n'ibi, ko ari we twabona ko ari we mutware wacu, ubu bizogenda gute? Ngira ngo barashobora no guca biyumviye bati: "None mbega ubu twomurwanira gute ko turi bake, ko atabigwanisho dufiseho, inguvu n'izihe?" Sinzi ko bataba bakiyumvira ati: "Ninde azi kurwana kurusha abandi?" Petero aritanganiza mu bandi, arakunda kuvuga cane, mugabo kandi ni ingabire yari afise, kandi yatumye Imana imukoresha gose. Urumva muri uwo mubabaro rero, mu kubandanya kwiyumvira uko ibintu bimeze n'ingene bigiye kumera nabi, baca barushaho kubabara, baca bareka gusenga, baca barasinzira. Numva Yesu asanga basinziriye. Uko rero niko benshi bibagendera. Amaze kubona amaze umunsi umwe ariko arasenga nta gihindutse, aca yumva ababaye, akabona ibindi biriyongere, bakava ngo hariya na hariya, agaca yumva ababaye, agaca acika intege. Aho gusenga rero, aho kubona bwa bubasha bw'Imana. Umuntu agaca atangura kubona ibyago, akibaza iki cyago cyatanguye uku, ikindi cyaraje, ejo hazoza iki, n'ibindi. Bya byago bigaguma vyaguka, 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 bigaca bitwara ikibanza cy'Imana. Agasigara abona ibyago gusa, agasigara abona umubabaro gusa, agaca yuzura amaganya. Nico haca reka gusenga, niko kwa gusinzira. Hanyuma muri uko kubona amaganya haca hava imigambi myinshi inyuranye n'uko ugomba kw'Imana. Urumva? Inyuranye n'uko ugomba kw'Imana. Hano Petero na bagenzi we baciye basinzira, hanyuma Yesu agira ati: "Harageze." Urumva, urabona ko Petero yabyukanye umugambi wo kurwana. Umuntu ashobora kwiyumvira ati ngira ngo muri kwa kwiyumvira yuko ararota, ngira aja kurwana imbugita bafise ni n'amahiri n'iki, yaciye ahagurukana umugambi wo kurwana. Ariko sibyo byari mu migabo y'Imana. We ahagurutse afata inkota, aca ugutwi ku mukozi mu baje gufata Yesu. Yarazanzamutse. Yarazanzamutse, yazanzamukana ibyo nyene, yibaza ko kurwanira Yesu. Noneho woja kumurwanira, wohera ku guca ugutwi umuntu? Umuciye ugutwi ukamusigira amaboko, arakugwanya. Mbega hoho yohera ku mukozi boba banazanye atazi n'icyo aje gukora? Urumva, kubera ariko gusinzira, niko kwa kundi abantu bagira ngo ngo aho mwasengeye, ngo Imana ngo yamaze kurambigwa. Numva kuko we wiyumvira ngo yari ikwiye guca inyishuro uno munsi, ikanyishura n'ejo, kuko Imana hamwe dusenga tuti: "Imana, ndategetse, mvuze ibi n'ibi n'ibi n'ibi," ugapfa wiyumvira ko ari wewe Mana. Noneho urumva bigaca bituma rero abantu kuba uko kwihebura, batanga kuvuga ngo ntibigikenewe gusengera Uburundi. Muri ino minsi hari n'abantu bariko bakwiragiza ubutumwa buvuga ngo uwusengera Uburundi ngo Imana izomuhana. Ivyo vyanditswe hehe? Nariyumviriye, Imana yarabwiye Yeremiya iti: "Bwira abo bantu basabira amahoro ico gihugu batwawemo nk'inyagano, ico gisagara kiba amahoro." None namba yobwira abantu b'inyagano bafashwe nabi ati: "Nimusengere nyabuna abo babanyaze nyine baba amahoro, niho nawe mugira amahoro." Nayo tuza gusengera igihugu cyacu yaduhaye tubamwo, dukoreramwo, dutungiyemwo imiryango, ngo ntihigire amahoro. Kugira ibyago, Yesu yarabivuze yuko ari ibihe hazoba intambara, impuha z'intambara, abantu bankane, bicane, bibe, bagira iki, ababagararije. Mugabo Imana ni iy'amahoro, intsinzi iva ku mahoro. Ibyo byose bihagarikwa n'Imana, kandi icyo duhamagarirwa ni ugusabira amahoro igihugu, dusabira amahoro abantu, dusabira amahoro abantu mu gihugu cyacu, dusabira amahoro inzego z'igihugu, dusabira amahoro abo bose bagira ibikorwa bya politiki babijamo kuko bafise ishaka ryo gutunganya iby'igihugu, abo bose bafise uruhara mu buzima bw'igihugu, bose tubasabire kugira ngo Imana ibahe amahoro umutima, hanyuma bashobore guharanira amahoro bakorejwe n'Imana. Mbega ubundi ko ijambo ry'Imana rivuga ku kintu kijyanye n'ubugombe bw'Imana, tukaba tukiri gusenga, Yesu yaje kandi azi n'ubugombe bw'Imana yuko hazogera igihe agapfa ku musaraba kugira ngo aducungure, kandi ntibyabujije ko asenga. Mbega umuntu ariko arasenga, birashoboka ko yobuza ubugombe bw'Imana? Ubugombe bw'Imana ni uko tugira amahoro, ni uko abantu bose baronka agakiza kava ku Mana. Ni nacyo gituma igihe Imana yatuma Yona i Ninewe iti: "Ngira ndabarandure iminsi 40 nibatihana." Urumva, yashaka iki Imana? Yashaka ko bihana kugira ngo bagire amahoro. Urumva, Yona aca agenda afise ubwo butumwa, mugabo mu byumviro byiwe yiteze ingene Imana ibahana. Yiteze ko Imana ibahana. Nta mutima w'ikigongwe. Yari afise. Mbere ku bwa Yona bari abantu bari bakwiye gucirwa kwiteka, uko ingene bari babanye n'ubwoko bwiwe n'ibindi. Ariko Imana mu migabo yabo yagomba kubihana, kandi barumviye, hanyuma barihana. Iyo turiko turasenga, ugomba kw'Imana no kwaba amahoro. Ariko muri kirya gihe turiko turasenga, hariho ibintu bishobora kuba byoduca intege. Mwumva, kandi kugira ngo Imana ishitse uwo mugambi, hari ibihe dushobora kubona byohava bidutera kwihebura. Aha niho rero Yesu yaduhereye akarorero keza. Ukugomba kw'Imana gushobora kuza mu buryo butubabaza, ariko tureke ugomba kw'Imana kuze, kuko niko kuvamwo ibyiza. Hari aho dusoma mu Baroma 8:28 ko byose bifataniza hamwe kutuzanira ibyiza. Imana irazi gukura bijya ibyiza muri bijya twebwe twita bibi. Numva Yesu yarazi koko uko bitegerezwa gushika, mugabo yaratweretse ko bishobora gushika, rero bizoba biremereye, nico gituma bikeneye inkomezi zidasanzwe. Natwe rero uko Imana iri kwirabigenza, aho iducisha, reka twemere ugomba kwayo gushike, kuko iherezo rizoba ryiza rivuye ku Mana. Ego, tuguma dusenga igihe cose, kuko ubugombe bw'Imana buguma buriho, kandi n'ubwo ubugombe bw'Imana buhari ntibitubuza gusenga, kuko twabonye yuko nk'uko mwabivuze, gusenga biratanga intsinzi, bigatuma tugira intumbero no mu gusaba ubugombe bwayo kugira ngo ntidusange twahushije. Hanyuma kandi yuko turaronka n'inkomezi muri uko gusenga. Hariho n'ikindi yuko mwavuze yuko dukwiye gushishikara uko bikomera, tudakwiye no gucika intege, ariko noneho dukwiye gushishikara tunasenga. Hanyuma yuko uko imibabaro yoza bitoshobora kuduhinduza umugambi ngo duhebe ya masengesho. Rero hariho abantu badufatiye, turiko turaheza iki kiganiro, mu kurangiza subira ubibutse gatoya ingene Yesu yakoze akarorero keza yakoresheje mu buryo bw'umubabaro, ariko akabaho mu buryo bwo gusenga kandi akaronka n'intsinzi. Murakoze. Nk'uko nyine wisaye mu ncamake, Yesu yatweretse ko ibihe by'umubabaro bibaho. Kandi rero uravye uwo mubabaro wiyongera mu gihe tugomba gushikira ibyiza. Nawe yaciye asaba inkomezi kugira ngo ashobore gusozera neza ico gikorwa agishitse ku ntumbero. Natwe rero dukwiye gusenga no mu gihe bigoye, mbere igihe bigoye niho ho wa mugwanizi wacu Satani aba yabonye ko tugira dushikire ibyiza, agacaza kuzana intambamyi zikomeye ngo aduhindukize dushikwe ko na wa mugani w'ikirundi ngo impembo y'umwana ipfa mu magodoka. Ariko sibyo bikwiye, dukwiye kubandanya gusenga. Ntihagire uwiyumvira ngo twarasenze bihagije, ntituzokwigera dusenga bihagije, ntibizobaho kugera igihe tuba turi kumwe n'Imana tuyihimbaza gusa ibihe bidashira. Ego, murakoze cyane. Twame dusenga ubudahumeka, ntiduhagarike n'umunsi n'umwe. Rero turabashimiye cyane ku ntererano yanyu, ingene mutweretse akarorero Yesu yakoresheje mu gihe cy'umubabaro, ingene yasenze kandi ko yaronse n'intsinzi. Turabashimiye cyane. Murakoze namwe, Imana ibahezagire, dukomeze twese mu kuyisenga. Ego, namwe mwese mwariko muradukurikirana, turabashimiye, nawe ubutaha. Cyari ikiganiro Abakunzi b'Amahoro, mushikirizwa n'umugambi Christian Initiatives for Peace, ugizwe n'amashyirahamwe Rukristo, Partners Trust International, New Generation, Maison Libre d'Espoir, Ligue pour la lecture de la Bible, Union des groupes bibliques au Burundi, Alarme, Campus pour Christ, Transworld Radio Burundi na Moso pour Christ. Naho ubutaha.